Xa uthandaza uba nobudlelwane obuhle noThixo. Indoda ethandaza inentlantla inkosikazi yayo, ngoba kokukhona indoda iyayisondela kuThixo, kokukhona kuya kuba mandi endlini. Thank you, Lord Jesus. Kuya kuba mandi endlini, kuya kuba mandi endlini, kuya kuba mandi endlini, kuya kuba mandi endlini, ngoba, oh my God, indoda yelo khaya inobudlelwane noThixo. Thank you, Lord Jesus. Indoda yelo khaya inobudlelwane noThixo. Thank you, Lord. Oh, Jesus. Thank you, Lord. Oh, Jesus. Ncama okanye ubuyinkosikazi kwindoda, thank you, Jesus, endoda, oh my God, engena network intle nezulu. Uba indoda ikwindawo engena network kakuhle nezulu, yilindele into yoba akuzubakho network, oh God, apha phakathi kwakho nayo. Jesus. Thank you, Lord Jesus. Yile nto kufuneka into yoba xa indoda zixakekise kakhulu ngoThixo. Thank you, Jesus. Developa ubudlelwane bakho noThixo. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Develop ubudlelwane bakho and myeke umyenakho xa edevelop ubudlelwane, sumphazamisa. Oh, yes. Oh, hallelujah. Oh, Jesus. God. Oh, Jesus. Ngoba ngokwenje njalo kuyakulunga kubo. Jesus. Jesus. Yenzani wena ngeli xesha indoda yakho idevelop ubudlelwane noThixo? Hey, Nkosi yami. Khangela ibandla, thank you, Jesus, oh God, libehave kanjani uKristu Yesu, okanye belimele uba lime kanjani uKristu Yesu? Thank you, Jesus. Ubulibonile ibandla uba belimele uba lime kanjani uKristu Yesu, yindlela omele uba ume ngayo ngakwindoda yakho. Hallelujah. Lula kakhulu. Yena ukhangela uKristu, lo ukhangela ibandla. Ndiyazibona ndiva. Yena ufunda kuKristu, lo ufunda ebandleni. Ilula. Thank you, Lord Jesus. Lula kakhulu. Oh God, xa ningabatshati, thank you, Jesus, sanungena nakweliphi ibandla. Ngena kwibandla elinobudlelwane obuhle Jesus. noKristu Yesu, ngoba ibandla elinobudlelwane obuhle noKristu Yesu lizala imitshato enobudlelwane obuhle. Jesus. Oh, yes, Lord. Thank you, Lord Jesus. Oh God, oh God, yiva boba budlelwane phakathi kwebandla noKristu Yesu, uva indlela ibandla elisabela ngayo, ngoba yile ndlela omele usabela ngayo kuthanda madoda yakho. Jesus. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Noba singaze sibe siyamthanda, oh God, uThixo okanye uYesu. Oh God. Inyaniso kukuba uthando lwethu lenziwe luthando lakhe. Ngamanye amazwi, nguye odlala irole yokusithanda. Indoda yiyo econtrol uthando endlini. Hey, Nkosi yami. Thank you, Lord Jesus. Oh God. Ayonto ke ezakwenza uba makakuthande. Jesus. Oh God. Luthando lwakho lizakwenza uba makakuthande. Oh, yes. Hey. The more umthanda is the more ephambana kuwe. The more umthanda, oh God, umenza uba nasemsebenzini angazinzi. Akhumbule endlini. Njengoba abanye abafazi bangahlala emsebenzini, balale khona nje, ngoba endlini kade kusesihogweni. Hey, Nkosi yami. Eyakhe yena irole, ucinga ndiyilibele, ndiyabona uba ngonwabile, ucinga ndiyilibele. Eyakhe irole yena ukuthobela. Irole yebandla, oh yini inkosi yam, andisarhaleli ukuthi akati nina niyijongisa phaa kuSiyanda, kanti kakhulu isizathu soba ndithethe ngaye, ndithethe nguKristu Yesu, ndithethe ngaye, ndithethe ngebandla, a-a ndifuna, oh my God, nibe nemessage kweli cala lebandla, nimamele. Oh God, thank you, Lord Jesus. Irole kuKristu uYesu kukumthobela. Hallelujah. Andiyazi mina ndifana kukumthobela uYesu. Hey, Nkosi yami. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Ayikho enye into ayilindele kuwe njengebandla uYesu. Ulindele intobeko. Hallelujah. Thank you, Jesus. Indoda idaliswe okwekhili. Hey, Oh God. hey. Indoda idaliswe okwekhili. Yiyo le nto ongaka, thank you, Jesus, wathi xa ebona etyhinekelwa yiloo nto uSara, watshintsha indlela ambiza ngayo uAbraham, wathi Nkosi xa embiza, because indoda, oh God, thank you, Jesus, idaliswe okwekhili, ithanda ukuthotyelwa. Indoda uyayigqiba xa uyithobele. Amen. Hey. Indoda uyayigqiba xa uyithobele. Amandla wayo akwintobeko. Oh God, friend, amandla wakho ngasendodeni akwintobeko yakho. The more uthobeka, thank you, Lord Jesus, oh hallelujah, uyenza indoda iphambane, ingazi noba mayikuthengele ntoni, ayazi noba mayikhuphe namntakaba uyokutyisa phi, ngoba uyithobele. Ayazi noba mayikuthengele imoto noba iyaxa.